Дьэ, билигин таҥха кэмэ саҕаланна. Ол курдук, тохсунньу сэттис күнүттэн 19 күнүгэр диэри сүлүүкүттэр таска сылдьар кэмнэригэр инникини этэн биэрэллэр дииллэр. Ол эрэн үгүс саастаах кырдьаҕас дьон этэринэн, таҥхаланыы билгэрэни эмиэ даҕаны сэрэхтээх. Оннук булла Араас уопсанан ньыма бар бу билгэлэниигэ. Оттон бүгүн биһиэхэ ыалдьытты кэллэ уйулҕаһыт, алгысчыт Татьяна Афанасьевна Никифорова, Таяна. Үтүө сарсыардана. Сарсыардана. Да, уопсанан бу биһиги редакциябытыгар эн сыл ахсын кэлэҥҥин бу таҥха кэмигэр анаан-минээн кэлэн кырыйаҥҥын алгыстыыргар эйиэхэ бастан туран махтанабыт. Билэн турабын оттон кырыйан саҕалаан тахпыт буолуохтун. Таҥхабыт кэмэ саҕаланна оттон уопсанан киһи бу кэмҥэ билгэлэнэр дии. Ону уопсанан тоҕо маннык улахан интэриэс баарый? Туох сыһана Киһи оһуобанна былыр, онтон олох ыарахан буолан буолба маата өбүгэлэрбит онтон бу сылбытын хайдах туоруубутуй диэн бэйэлэрин тымтыктанан көрөллөр этэ. Ол аата кинилэр холобур оҕо өлөөһүнэ да элбэх, олохторо ыарахан, ол иһин бу сыл аны күөххэ үктэнэбит дуу, эһиил баччааҥҥылыы тиийэбит дуу диэн бу курдук бэйэлэрэ бэйэлэригэр ити курдук боппуруос биэрэн бараннар таҥхаланаллар этэ. Ити үгэс, ити обычай. Онон балана холобур итиннэ ханнык баҕарар традицияҕа да ханнык баҕарар туохха син биир киһи үчүгэй өттүн куһаҕан өттүн көрөр диэн ити курдук эмиэ тус-туспат буолар хэп. Ону була ким эрэ үчүгэйин эрэтэр, ким эрэ куһаҕанын эрэтэр, ону ким хайдах ыраланарынан диэбит курдук. Ону буллана киһи мен маннык тиһаныыбыныттан ханнык баҕарар киһи төрөөтө даҕаны Аттытыгар икки аанньал олорор уонна үрүҥ уонна хара хорук диэн суруллар. Ону ким ханнык суругун ааҕарынан. Син ким үчүгэйгэ ыраланнаҕына бу киһиэхэ үчүгэй мотивация буолар. Ол аата бу киһи онно тардыһан, онно дьулуһан, элбэҕи ситиһэр, кыайар санаата хотор. Онтон ким эрэ куһаҕаны эттэҕинэ, кыраннаҕына кини хара суругун туттан, ону күүтэн, онтон куттанан оннук бэйэтин олоҕун салайынан эмиэ сөп. Ол иһин ханнык баҕарар дьарык икки өрүттээх буолар. Ону киһи таларыгар куруук оннук бэйэтигэр кыах бэриллэр, ону ким эрэ били уҥа бардаххына оннук булан, хаҥас бардаххына оннук булан диэн ити остуоруйаҕа этэллэрин курдук син биир. Онон киһи бэйэтэ талар. Ол кэмҥэ киһи алгыска сырыттаҕына үрүҥ суругун тутар, кыраннаҕына хараҥа хоругун тутар диэн былыр өбүгэлэрбит ити курдук эмиэ этэллэр этэ. Онтон инникини көрүү бу чуолаан таҥха кэмнэригэр дииллэр дии. Ону ол кырдьык дуо? Оттон ити кэмҥэ оттон айылҕа быһыытынан халлаан аһыллар диэн. Аха, сып халлаан аһыллыннаҕына ол аата информация үчүгэйдик кэлэр. Үчүгэйдик кэлэр буолан онтон эппитиҥ туолумтуо буоллаҕа. Барыта эппитиҥ таҥара кулгааҕар сибигинэйэр курдук туолумтуо. Ол иһин дьоннор бу кэми билэллэр. Бу биһиги эрэ толкуйдаабыт бу ньымабыт буолбатах былыр былыргаттан үгэс быһыытынан кэлбит. Ити арааһынай омуктарга барыларыгар баар традиция. Нууччаларга святки дигин диэн баар буолбат да кинилэр эмиэ итиннэ сэрэбэйдэнэллэр. Бэйэлэрэ итиннэ эмиэ бүттүнэн туохтаан көрөллөр. Инникилэрин тымтыктанан эмиэ сахалар курдук көрөллөр. Онтон сахалар бараххаттар былыр балаҕан иһигэр олороннор уһун түү кыһыҥҥы түүнү хайдах атаарыахтарай. Ити курдук эмиэ бэйэлэрин эмиэ хаататаллар ити буоллаҕа. Интэриэс үөскүүр буоллаҕа. Интэриэс үөскүүр, аны олох ыарахан буолан дьэ били кырдьык оппут тиийэр да тиийбэт кыстыгы туоруубут уохту оҕобут хайдах буолуой диэн. Ити курдук барыта ыйааһыҥҥа турар курдук этибит буоллаҕа. Уопсайынан уйулҕаһыт уонна алгысчыт план бэйэн Татьяна Афанасьевна бу кырыйан бэйэн туспа ньымалааххын хас сыллаахтан хаҕалаатын этэй бу? Бу манна 14 иҥин сыл буолла диэн быйыл ааҕабын мен холобур маннык дьоҥҥо алгыс оҥорор буолбутум. А так онтон урут көннөрү кырыйар буолбутум ото ырааттаҕа дии. Сөп холобур киһи сыллааҕы бу кыһалҕаҕытын бука бардым бу манна силлээҥҥит, манна төкүнүтэн бараҥҥыт, куһаҕаҥҥытын букка барытын ыарыыгытын, табыллыбатах дьыалаҕытын, сиппэтэх санааҕытын бука бартан итини иһиллээҥҥит көрөн олороҥҥут уматыаххытын сөп. Ити манна даҕатан эттэххэ ити психологияҕа эмиэ баар эбит. Онон киһи холобур санаатын бэйэтиттэн таһааран баран уматтаҕына уот хараҕынан эт хараҕынан умайарын көрдөҕүнэ уот умайарын көрдөҕүнэ да оччону төбөтүгэр тута сылдьар хом санаалара үһүллэллэр эбит оччо киһи чэпчии түһэр санныта. Аны бу таҥха кэмнэригэр тугу сүбэлиэ этигитий? Наһаа холобур ити туох диэн хэрэхтээх сэрбэйдэргэ сылдьыһуохха наада. быһа этиттэрин кэбиһиэххитин сөп. Куһаҕаны этитэҥҥит киһи холобур сүүс үчүгэй этэн баран биир куһаҕаны эттэҕинэ онтукута киһи ону эрэ өйдөөн хаалар. Тоҕо диэтэххэ, хаамай киһи бастакы эмоцията страх, куттал. Өлөртөн куттал, хаччыктыыртан куттал, куһаҕантан куттал. Ойон ол куттал суох буоларын туһугар киһи наһаа кутталлаах хэрбэйдэргэ ити бэйэҕит үчүгэйдик итэҕэйбэт уонна бэйэҕит билбэт дьоҥҥутугар хэрэбэйдэтэн быһа этитэргититтэн куттаныаххыт наада диэн. Билэр дьоҥҥор. Оттон туохха уонна чэпчэкитик бэйэҕит бэйэҕитин хэрэбэйдэниэххитин сөп. Кинигэннэн төлкөннөн биһиги тини куруук оҕо дьаммыт эмиэ тини хайырдыбыт. Сороҕоттон дьиннээх да буолан Ата оннук буолар сөп түбэһэр уонна сөп уонна киһи бэйэтэ эмиэ эппиккэ дыл били мотивация оҥостор бэйэтигэр оччоҕуна онтугата эмиэ оо оннук буолар эбит диэтэ даҕаны ону түһүнэн кэбиһэр була ол иннигэр дьаһаар хаарбахтыы сылдьан сөп кынабын дуу кыммаппын дуу диэн бэйэтэ тэтэкэйдэниэн сөп ойун оннук эмиэ буолар диэн сөп Эрэ бүгүн туох таҕыста биһиэхэ? Бүгүн биһиэхэ оттон бу курдук сүрдээх кырыһыабай табалар таҕыстылар. Онон дьэ бу айыһыт эһиги дикки көрөн истэн арчылаан араҥаччылаан үлэҕитигэр хамнаскытыгар алгыс түһэн турар үс улахан бу отон кэлиэхтээх диэн таххар ити аата үлэҕитигэр хоруонаҕытыгар улахан туох эрэ ситиһиилэргит буолуон сөп. Сөп дьол дьон хайҕабыла биһирэбилэ диэн кэлэн турар. Уонна үс кэрчик кэминэн эһиэхэ саҥа туох эрэ саҕалааһын буолсу ол саҕалааһыҥҥытыгар өйөбүллээх буолсу онтуккут үчүгэй отон түмүктэрдээх буолуо диэн эрэнэ саныаххайыҥ. Сөп уонна ыт сыла эһигини куруук баарчылыы араҥаччылыы дьэ диэн таххар аһа тылгытыгар өскөтүгэр үчүгэйдик үлэлиэтэххитинэ диэн таххар. Сөп онтон маны билигин эһиэхэ уопсай алгыс оҥоруохпун баҕарабын аны гынаргытыгар ытыскытын дэлэччи тутабыт атахпытын өһүлэбит уонна харахпытын симиэхпитин сөп. Уонна мен хас дом диэтэхпинэ эһиги эмиэ дом диэн салгыахпыт.